Kisitsisorput qaminngavoq. Hallo. Countdown er slukket. Countdown qaminngavoq. No monitor and countdown, please. Count that. Yes. Torrak. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnugiaq tassaavoq aliikkutarilluta tallimanngornerikkut unnukkut toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatittagaq. Tassa tallimanngormat karsi bingoratta aningaasat tamarmik kiisami eqqorneqarput. Unnuk mannamita tamarmik uani massakkut aningaasanik tunniussisaqanngikkallarpugut. Kisianni unnuup ingerlanerani mobilissi tigoriarlugit 1717-imut SMS-eqattaarsinnaavusi unnu 1, unnu 2, unnu 3. Tassa unnu 1-imut SMS-ersinnaavutit aamma unnu 2-mut aamma unnu 3-mut. Taava makitaasut, taakkunani pingasunik makitaasut 4.000 kroner, 6.000 kroner imaluunniit 10.000 kroner eqqorsinnaavaat tassa unnuup ingerlanerani. Aamma kingullermik Ilulissaniippugut karsi bingoratta siuliani Maniitsumi. Taava taakkua unnuk manna peqataasinnaanngikkallarput Maniitsoq Ilulissallu nunaqarfiillu taakkua. Unnuk mannamita karsi bingornissatsinni illoqarfik nunaqarfiillu suminngaanniissappat, pissanganaq. Aasianni unippoq. Sumiippugut? Hallo. Yes, uani. Tassa Aasianniippugut, unnuk manna Aasiammiut massakkut piffissami. Aasianniittut, Aasiallu nunaqarfianiittut, Facebookimi karsi bingo assitaa ilisussaavarput. Tassunga kommenterersinnaavusi normut siallillugit, taava imaassinnaavoq illit makitaallutit sianerfigineqartutit. Unnuk manna karsi bingomi ikiorteqarumaarputit. SMS-it unnu 1 siulliit aallartissavarput nalorniguit iluanni. Ilitsersuut. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4.000 kroner, 6.000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 171701. Yes, unnuk manna pulaartussagut tikinnginneranni. Hansiukkut YouTubemut massakkut YouTubemiittut. Kisianni takoqqaarpara arlaatigut katersuiniaqqaartoqarmat. Sanaarisat erinarsortartut nassiunngitsut peqatigalugit immiussimasarsi aallaleruma. Sumununa tunngasoq? Tassa taanna erinannguaq tunngassuteqarpoq nappaassuarmik tamatsinnut qaneqisumut, tassa kræftimut, qimagaasunut aammalu ilaqutaasunut tunngatitaq. Taava allamorujussuaq saalaassaanga. Operami erinarsortartumik tusaqqaaravit, kina tusaqqaarpiuk? Knud Kleist. Naamik, ima Italiamiu una erinarsullammassuaq, qanormaasarpa? Luciano. Luciano Pavarotti. Pavarotti. Qanoq taasarnerpaat? Taanna iluamik tusaaqqaarpara nipigerujussuartoq. Angutikunnassuaq, suu, aamma tusaamasuni assigiinngitsunik erinarsoqateqartarpoq. Taava Lars-Erik Svendsen nunatsinni erinarsortartorsuarput aamma taama toqarsinnaasut. Qanoq ilinnut arlaatigut sunniuteqarnikuuvoq imaluunniit Lars-Erik qanoq eqqaasarpiuk? Tassa meeraallungali una ukiortaaleraangat appinneqartartoq taamanikkut Unnuaqeqqa. Taanna tassa ikkutivinnikuuvoq. Unnuaqeqqa, da, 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 da. La, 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 la. Sunartaa tassani erinaa imaluunniit? Erinaalu taallartaalu tamarmik. Ja. Torrallatarujussuuvoq. Kingullermik maanna aallartikkatta aallakaatitsivimmiinnginnatta aallakaatitsigatta tassa oqarpugut apersortittoortusi. Qanoq, ullorsiorluarpisi? Ila, ila, nuannisaqaagut. Ileqqorput nunatsinni persuarsiutigisaratsigu apersortittoqaraangat. Aamma ilissi taamaaliorpusi? Soorunalimi taamaaliorpugut. Unnuk manna pulaartussagut atagu tikilluaqquinnariartigit. Pulaartussaq siulleq meeraalluni erinarsornermik soqutigisaqarpoq. Klassiskimillu erinarsornermik ilinniarsimalluni. Maanna Ida Heinrich inuunermi neriunneq nuannaarnerlu qitiutilluinnarlugit inuuvoq. Idap ikinngutaa pulaartussatta aapparivaat. Angut inuusuttunnguaq isiginnaartitsinerup erinarsornerullu silarsuaani saqqummilaaleqaluttuinnartoq. Kuno Berthelsen ukiamut isiginnaartitsisartutut ilinniarluni aallartissooq ullumilu inuuissiorluni. Unnuk manna pulaartussigut tikilluaqquinnariartigit Ida Heinrich aamma Kuno Berthelsen, tikilluaritsi. Qujanaq. 23 ukioqalerneq pilluarit. Qujan. Ullorsiorluarpit? Ilaana, eqqissivillugu ulloq atorpara. Qujanarmi. Taava aallartissaagut, Ida ilisimaneqareeriaravit nutaaminngaanniit aallartissaagut, ilaa. Ilaana. Kuno, isiginnaagassiami taaguutilimmi akunnerini ilisarisimavatsigit peqataasutit, ukiamut isiginnaartitsisartunngorniartussaasutit, aamma siusinnerusukkut YouTubemut erinnanik Qallunaat Nunaanninngaanniit oqaluffinniit immiussarniit ilisartutit nalunngilatsigit, Qeqertarsuarmiullutillu. Ja. Taakkua saniatigut imminut ilisaritissagut qanoq ilisaritissavit? Inuk eqqissisimasuuvunga piffissap annersaani. Taavalu inuit akornanni nipitoorsuunanga illallanngikkaangama. Ja, kisianni aamma qanoq isummama aninnissaa qunuginngitsorujussuuara. Ja. Yes. Taava Ida. Klassiskimik erinarsortartuuvutit. Arnarivat, anaanarivat arnaq aamma Nikkulaat panigivaatsit taakkua Nuummiullutillu. Aap. Taakkua saniatigut imminut ilisaritikkuit, ilisaritissagut qanoq ilisarissavit? Meeraallungali inuuvunga naammagittartoq, sunut tamanut maniguttoq. Kisianni aamma uteriissinnaasoq. Kisianni aamma nuannaarnermut ujartuisoq, eqqarsaatit nuannersut. Inuunermut nuannaarnissamik tassa annertuumik taanna ujartortuuara. Nuannaartitsinissaq, illarnissaq, taanna pingaartittorujussuuara tamanna. Ilinnut tikuinnariarutsigu tassa nalunngilarput aamma illit nammineerlutit isertuutinngilat, nappaassuarmik kræftimik nappaateqarnerit. Aammalu ammasumik immaqa Facebookimi kammappassuappi aammalu TV-mi radiomilu immaqa malinnaasut apersorneqaraangamik killiffiit malinnaaffigaarput nunatsinni. Taavalu aamma januaarip qaammataani Facebookimi allagaqarputit ikiorneqaqqissinnaajunnaarlutit. Massakkut maajiuvoq, nakorsaninngaanniit ikiorneqarsinnaajunnaarlutit. Massakkut maaji aallartitaarpoq. Killiffik qanoq ippit massakkumut? Oqarsinnaavunga ajunngeqaanga peqqittutut misigisimavunga. Januaarimi taamatut tusarnerlukkama aliatsappunga, aap, tassa piareersalerpunga toqinassannut. Kisianni piffissap ingerlanerani naamik, qanoq aamma taamatut piareersassuunga. Meerannguaqarpunga. Taakku meerannguakka nukissamik tunisiuartillugit akiuukkusussuseq takkuttuaannarpoq. Taava tassa aalajangerpunga ujartuiuarnikkut, naa, Danmarkimi qinnussisartoq Hans Berntsen ornittariaqarpara. Perigakku arlaatigut ikiorsinnaagaanga. Tassa qinnutsikkiartorpunga april ingerlanerani, april 14-ianni qinnuppaanga. Taassumalu kingorna eqqarsartaasia inuuneralu allamut sanguvoq, inoorusussuseq, inuuniarpunga, uumaniarpunga sivisuumik, peqqissiniarpunga, tassanngaannaq aallaaviusumik tassa ullumannamut tikillugu sapaatip akunnera pingasunngortuni anniaateqarnanga inooqataavunga, misigisimallunga allaat timinik nappaateqarnanga. Tassa massakkut taanna eqqarsartariaaseq atorpara ullaakkut iternera tamaasa. Peqqippunga, ajunngilanga, asanninneqarpunga, sapinngilanga peqqississallunga. Kisianni oqaloqatigiikkatta tassunga tungaanut ilaatigut tunniutiinnarneq aamma pigisaraluarpat. Nukik ingerlaqqinnissamut suminngaanneerpa, qanoq tassunga saatsittarpiuk, aamma oqarluta positivimik qanoq saatsittarpiuk? Tassa annertoorujussuarmik taanna qujamasunneq pigivara. Ullaat tamaasa iteraangama peqqitsitaallunga. Tassa taanna nukissarujussuarmik tunisisarpoq, taavalu aajuku asanninneq meerannguakka. Anaanaarunnissaminnut suli nukangavallaartut, taama uanga eqqarsartarlunga. Taava nukimmik taakku tunisisarput, taavalu qinujuarneq, qinuneq, qinuneq, qinujuarneq Guutimut. Oqaasertalersorlugit, oqaluttutullusooq illugu qinnuigisarpara ikioqqullunga peqqisserusukkama. Taava taamaasigaanga soorlu aqqutissiuunneqalertarpunga assigiinngitsorpassuit aqqutigalugit. Taanna tupinnartorujussuuvoq. Taavalu upperiuaannarpara uanga tamatta inngilinnguamik paarsisoqaratta. Taavalu inngilinnguara taanna aamma oqaatsitigut imaluunniit eqqarsarnikkut oqaluttuaannarlugu aamma aqqutissiuuteqqullunga. Tassa taakkua annerpaamik nakorsaatitut pigivakka aamma. Taanna uterfigeqqissagunarsivarput, Kuno. Tassa saqqummilaaraluttuinnarputit, kisianni uanga takusaleqqaarpara siullermik immaqa Qallunaat Nunaanniillutit assigiinngitsunik erinarsuutinik erinarsorlutit. Qanoq qanga erinarsorneq soqutigisarilernikuuiuk? Erinarsortarnera imanna ullormi eqqaamasaqanngilanga aallartiffimmi. Kisianni qaatuppunga erinarsortarlunga. Kisianni annerpaamik angerlarsimaffimmi. Angerlarsimaffitsinni erinarsortorujorujorujussuuvunga. Saniatigullu aliikkusersuinerujussuuvoq aamma, kisianni annerusumik meeqqat atuarfiata naammassiartulernerani efterskolerninni aammalu Aasianni kiiorlunga aallartikkama, tusarnaartoqartoq erinarsornerulerpunga. Tassanngaanniit taava akulikilligaluttuinnarnikuupput. Unnuk manna siullerpaamik takutitassaqarpugut, tassa aatsaat pisortatigoortumik takutittussanngorparput Iitakkut Kunullu sulia atagu takoriartigu. Assaa, attortissimanaq. Una suliaq Kuno immaqa nassuialaarukku illit siullermik qanoq isumassarsiarivisiuk aatsaarqinnaa takusarput? Tassa januaarimi tamaanga suliartorlunga Nuummut tikikkama, Iitalu oqaloqatiginnitsinni killiffia takoreerlugu inuttaa, qanoq uani killissaminut ingerlasutut inisseqqasut piffissami tassani takoreerlugu, qanoq aalajangerpunga arlaannik marlulluta erinarsoqatigiinnitsinnik appiinnariaasatsinnik peqartariaqartugut. Siusinnerusukkut arlaleriarluta Iita tusarnaartitsinerini erinarsoqatigiittareernikuugatta. Taavalu inoqarluni uatsinnut nuannarinnillutik saaffiginnittartut erinarsoqatigiitsilluta immiussani tusarusuttartunik. Taakkununnga aamma tusagassaqartitserusullunga, tassa immiussisariaqartugut, eqqarsaatigilerpara. Taava piffissaq ingerlavoq pilersaarusioqattaarlunga. Taava marsip naajartortoq immaqa Danmarkimukarluta immiussinissarput tassa ilusinikkiartuaalerpoq. Tassunga tungaanut periarfissasi assigiinngitsuupput, aamma quianartortaqalaarsimavoq una ulloq immiussiffigisarsi iveqqutisiniaqqaalaartussaasimavatit atsiasi. Qanoq pisoqarami? Tassa imaappoq tassa isumaqatigiippugut tassa pattattoq taanna Danmarkimiittoq sungiusaqatigissallutigu piumammat. Tassa suliaq taanna Kunup tigummimmagu uanga ajunngilaq tassa peqataassuunga soorunami kammannguamik immiusseqatigerusummanga aap. Taava kisianni pattattoq uanga qallunaat taanna aatsaannguaq takusarsi attavigivaa Kunup. Taava tassa sungiusaqatigissallutigu. Taava sungiusaqatiginngilaat taava Kuno aggersiisaa kaffisoqatigiilluta oqarami, nå, ullumikkut taanna Kangaamiunukarluni angut erinarsoqatigiinneq immiussinikoq, oqaluffik bookernikuugamiuk, oqaluffimmi immiussivoq, filmiliuteqareerluni, mikrofoni nipaallu tamaasa. Taava piumagussi unnugu naammassippoq arfineq-pingasunut immiussiinnarsinnaagaluarpusi, kvalitetigissoq piareeqqasoq akeqanngitsumik. Taava tassa, nå, ajunngilaq. Taava tassalu Kuno avannaatungaaninngaanniit Hovedbanegårdimi aggertoq tassa aasassaallugu pissakka tassa takutissamaartorujussuullugu Kuno seancemik tuniserujussuarpugut, allaat oqarlunga naak Kuno naameernavianngilaq. Taava isumasioqqaaqqugamiuk pattattumik oqarlunga naak nalunngilluarukku naameernavianngilaq. Tunissutaavoq. Taava tassa Hovedbanegårdimi aavara utaqqillugu, utaqqillugu, utaqqillugu. Oqarlunga, hej, una isiginnaaruk, oqanngilangaluunniit ilumut. Taava tassa isiginnaarlugu oqarpoq. Periarfissaqarpugut unnugu immiussissalluta. Qaa, tassa Christianskirkemi biilerluta taakkunngarpugut sungiusariartorluta. Immaqa en time atoratsigu tassa. Ja. Piareerpugut. Illit atisassarnik aalleqqaartariaqarsimavutit. Ja, tassa siullermik imaakkami internetsimut attaveqanngitsunga Ida allassimagami uannut neqeroorfigitittugu periarfissamik taassuma. Taava Ida ilagileraangakku aatsaat internetsimut attavineqqittaama. Taava tassa taanna immiussaq sumiuunerpoq arnaq peqartartoq isiginnaarpara, immiussisut taassuma immiussaa. Kvaliteti pitsaasorujussuugami. Taava sungiusariartoratta imannak oqaqqaaratta misileqqaalaariarlugu misiliinerput pitsaappat immiussitissuarput. Taava misiliigatta erinat siulliit naannginnartuuvoq oqarpoq, naak tassa immiuttariaqarparput. Taavalu piareersarneqarnata, taava siullermik neriartupallariarluta tuaviinnaq, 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 Ida atisassaanik aalleriarluta, iverutisiniariarluta Noah Sialaanimut atisakka taarseriartorlugit. Taava unnukkut immiussivunga. Sukkut taanna takuneqarsinnaava, qanoq siammartissamaarpisiuk? Una aallakaatitaq naappat Facebook, uanga Facebookinni ikkutissuara. Tassa kikkulluunniit siammartereqataasinnaapput. Takorusukkukku Kuno Berthelsen Facebookimi taama allaqqavoq. Kammagiumasinnaavoq imaluunniit aamma ujarsinnaavat. Juaansi. Tamassa. Hansi uku qujanaq. Qanoq taaneqartarpa ulluinnarni sapaatikkullu? Siikku. Siikku. Siikku Artsin aallaavigalugu. Tassa taamatut. Guitarini suna nuannarinersaaviuk? Guitarini nuannarinersaavara massakkut imaattoq Fender Strattoq. Massakkut. Tassa ilinnoortuuvoq. Nuannaartuuvoq massakkut. Inuusuttuaraallunga Fender Jaguarimik peqarnikuuvoq. Guitarerneq qanga aallutilerpiuk? 2007 napigama kalattoortareerlunga pattagissaaq. Sukkut napigavit? Maanna. Talikku. Aamma soqigavit? Tassa saanera puttulluni. Aap. Taamaammat eqqarsaarutissinni ujaasigama. Guitarertalerputit. Guitarertartuni kina nuannaartoriarit? Aaja. David Gilmour nuannaartorinerpara. Isiginnaarnikuuit tusarnaarlugulu? Ajoraluartumik naamik. Kissaatigisuaannaraluarpara takunissaa. Kisianni taamatut assingusumik aamma tusaasaqarnikuuvutit. Kinaana? Vida. Suna nappilerput? Atussuarput Naamivik. Naamivik, takanna. Qujan. SMS siulleq naavoq? SMS 1717 unnuk 2 aallartippoq. Unnuk Bingumi, Unnuk Bingumi toqqatserpunga siusinaartoorama, unnuk itsimi tassa SMS-ertuni makitarput tassaavoq Martin Olsen, Kullorsuarminngaanneersoq. Martin, isiginnaarlualaaginnarit, unnugiap ingerlanerani paasissavarput 4000-innannersutit, 6000-innannersutit, 10.000-innannersutilluunniit. Taakkua akileraaruseriarlugit tassa taamatut tiguneqartussaapput. Aamma ilissi unnuk 2-mut SMS-ersinnaavusi 1717-imut. Zico, tikilluaqqigit. Qujan. Ikinnguteqarneq, kammagiinneq, ilinnut qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujuuvoq soorunami. Soorlu ilaqutaqarneq tassaavoq ilaa, sorlaqarfeqarneq taanna pingaarnersaavoq kisianni aamma tammartajaarfimmi soorlu ikiuuttarput. Assersuutigalugu Fartlinernik ukioqarlunga ataataga qimagummat. Ukiup taanna aasakkut GU aallartittussanngorlugu Aasianni. Kissaatiginikuugaa naammassissagiga tamanna. Kisianni misiginikuugama artorsarlunga assut tassani. Angerlaannarusullunga ilinniarusunnanga. Kisianni ikinnguteqarallartillunga asannittunik uani. Qujanartumik ilinniagara naammassivara massakkullu inuuniutigisanni ilinniartitsisuullunga. Immaqa taakkoqarsimanngitsuuppat ilinniartitsisuusimanavianngikkaluarpunga. Ullumikkummi qanoq attaveqartarpisi taakkulu ikinngutit? Tassa ikinngutit ullumikkut soorunalimi ila Facebook ullutsinni initorujuuvoq tassuuna immaqa attaveqatigiinnerusarpunga ungasikkaluarluta immaqa aamma Nuummiikkaluarluta takorpiarneq ajorluta kisianni nalunngilarput suli ikinngutigiilluta. Kisianni piffissaqaraangatta inukkaanneq imaluunniit FIFA-rneq arsaattulerineq tamakku inissaqartilaartarpagut. Tassa aallartikkatta Iitakkut Kuunulu ikinngutigiit oqaatigivagut. Qanga ikinngutigiilerpisi? Immaqa Iita? Tassa uanga siullermik Kuunut takoqqaarpara, 2012-imiusorivippara 13-imiunngikkuni Danmarkimi feriarluta. Ataatama illooraavani aasarissuaq kiassuugaa neriartoqqutinnikuulluta. Arlaliulluta. Tassa Kuunu tassani aamma neriartoqqutikkami. Tassa tassani takoqqaarpara. Taavalu ulloq taanna aamma erinarsuataaqattaaratta. Taava erinarsorfigimmatigut, ikinngutinilu. Tassa tassani uanga imaappunga uanga aajuna malugisinnaallunga. Aajuna ikinngutissara uanga. Tassa taamanili unnuarsuarmut qaatingajalluta tassa ikinngutitaariippugut. Kuno, Iita naapeqqaarnera, illit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassami immikkuullarippoq siullermik ila inuttaa ilisarisimanngikkaluarlugu kisianni nalunagu kinaanersoq. Taava allaat kammalaatikkalu erinarsortussanngorluta erinarsorusunngikkaluarlunga erinarsortartumut erinarsorneq. Ja, kisianni qanoq aallaqqaataanili malunnarnikuuvoq arlaatigut qanoq attavitta nukittuujunera. Inuttaa ilisariniarnerulerakku nalunngereernikuusutut misiginnarnikuuvoq. Iita oqaloqatigiikkatta ima uterfigeqqilaagassaqarluta oqarama, una uterfigeqqilaarusullugu, John of God aamma qinnutsissimanerit eqqaavat. Taamatut napparsimalinnginninni qanoq oqartarpat? Upperisimut imaluunniit taamatut soqutigisaqarsimavit imaluunniit aatsaat tassami napparsimalereerlutit tamakkua soqutiginnerit aallartippat? Naa, taamaaqqissaanngilaq, kisianni tassa silattorpunga meeraaninniit, angajoqqaama naalagiuttorujussuugaanga. Assullu uanga nuannarisarlugu naalagiarneq, annerpaamik tussiarnissaq taakku pinerullugit. Imatut oqaluuserineqartut Palusimiit itinerusumik eqqarsaatiginikuuakka. Kisianni tassa taanna perussutigivara kristumiutut. Taavalu soorunami taanna annerusumik imatut Guuti ilaa taanna pillugu eqqarsaatissarfigivallaarneq ajorpara. Taava kisianni tassa taanna qinuneq. Taavalu inngilit tamakkua ilaa pulaffigiartugaarujoorakkit. Taavalu oqarfigineqallattaartarlunga piginnaaneqartunga tamakkununnga. Kisianni soorlu misigisaqartutut ilaanni ittarama soorlu malugisaqarlunga qaamaninnguit qalipaatit assigiinngitsut. Taava Ilinniarfigeriartorujoorlugu tassa upperileraluttuinnarlugu, uppernarsigaluttuinnarlugu inngileqartut taakkua tassa taakku pulaffigisorujussuunikuuakka. Taava napparsimalerama tassa annermik taanna upperileraluttuinnarpara Guuteqartoq, taavalu ikiorneqartartugut qinnunikkut, qinnutigut tusarneqartartut. Taava perulorujussuarama Hvidovre napparsimavianiillunga. Assut perulukkama allaat qinusarlunga Guutimik aaginnaqqullunga, anniakatallunga, qasullunga. Kisianni tassa aana ajoraminga. Sunaaffami suliassaqartikkamik maani nunarsuarmi. Taava taamaallunga tassa anniartorujussuullunga assut tassa nilliaannaleqqallunga anniangaarama nilliallunga maanngaanniit isigiitigalunga sygeplejerskit ataatagalu allaat tusaasut nilliallunga Guuti ilumooruit massakkut anniarunnaarsinga ilumooruit. Taava 2 timer qaangiuppat anniaannaruma, slangimik pulatitsillutik ima ammarsarniaramikku erlaviga. Naa tassa qinullunga tamanna pissanngitsoq annernartaqimmammi. 2 timerinngulillartorlu aarimmi erlavikka ammarlutik taannaqami sulilerput, sulilerput, sulilerput tassa imaappunga Guuteqarsimavoq. Illimi Johannesi Zico. Arlaatigut taamatut upperisaqarneq imaluunniit arlaatigut uagutsinniit pissaaneqarnerusumik annertuumik peqartoq. Arlaatigut taanna soqutigisaqarfigiviuk? Annertoorujussuarmik soqutigisaqarfigaara. Oqartariaqarpunga aamma eqqarsaatiginnaleraangakku inuuneq qanoq pinngorsimanersoq. Tassami immaqa niaqulaaligaattarpunga ila tassami. Kisianni nalunngilara arlaannik pissaanermik annerusumik peqartoq. Takusinnaanngikkaluarlugu kisianni taanna uniffigiuarpara eqqarsarninni. Soorlu inuuneqanngippammi suussagatta ila tassami. Soorlu inuuneqartariaqartoq. Tassa taamaammat oqarsinnaavunga upperalugu tamanna. Allamut saalaassaagut Kuno imaat, ikinngutigiinnissinnut suna nukittoqqutaava Iitalu? Tassami soqutigisagut initoorujussuupput uani ikinngutigiinnitsinni. Pingaarnertut erinarsornermut taanna tunngasoq kisianni aamma tamatta spiritualitetimik soqutigisaqartorujussuuvugut. Tassa taakkua qanoq. Attavipput taakku annerpaamik taakkunaniippoq. Aamma inuuneq pillugu oqaloqatigiittarnerput. Tassami, ja, tassa taakku tassaniissoraara uanga annerpaamik. Ukiussigut nikingangaatsiaraluarlusi illarujussuartarpusi. Ja, ja, ilaana. Ikinngutigiinniaraanni ukiut apeqqutaanngillat, soorlu oqartartut aamma asanninnermigut ukiut apeqqutaanngillat. Tassa imaat, ippassaani Kuno uagutsinniittuartarami, uagutsinniittuartarami nuannerlu. Taava meeqqakkalu innartillugit. Nalunnginnamikku ullumikkut inuuissiortussaasut. Ernermut aperivaanga: Kuno, qassinik ukioqalissava? 23. Ernermut. 23. Ajo. Ukiut 16-it nikingagaluarluta kammagiissuataarpugut. Taavariarluta taava tassa paniga oqariataarpoq: Ajunngilaq, soorlu uagut Katrinalu marlunnik ukiulik, nammineq 11-nik ukiulik taava imaattoq. Taava Danmarkimiilluta taava tassa quianartumik tikippaatigut. Aperilerpara Kuno isigitigalugu: Qangami kammagiilerpugut 92-imi. Uffa suli inuunngikassattu. Illimi Kuno malugisarpiuk arlaatigut nikinganersi imaluunniit? Arlaatigut. Naa. Aamma Iitami ukioqqortunerujussuarnik kammalaateqarpunga, soorlu ippinnanngisaannarpoq nikinganerput. Aamma uanga ukiunut tunngasuni, tassami ukiuni ukiukkaluunniit puigortarpakka. Iita qasseriarpat piffissap kingulliup aperinerpara qassiliiniarnerlunga. Johansi, tassa ilinniartitsisuusoq oqarputit, aamma ilinniartitsisuusoq taava meeqqanut atuartunut aamma ikinngutigiinneq kammagiinneq soorlu pinngitsoorneqarsinnaagunanngitsoq. Pingaarnersaavoq tassaniikkami imminut naligiinneq, ataqqeqatigiinneq. Tassa atuartut naligalugu pisariaqarami. Soorunalimi aamma angusaqartissagaanni kammagisariaqarpoq ila. Tassami. Taakku kammappassuaqarputit. Kammappassuaqarpunga, aap. Ida, ammasumik inuuneqarneq soorlu ila illit ammasuusutit nalunngilarput aamma soorlu nappaateqarnerpit killiffiat nassuiaajuarlutit inuunermi sumut. Taamatut ammasuuneq matoqqanermi qanoq tassami immaqa taanna imaattulaarsinnaavoq. Qanorippa sanilliutilaarlugu ammasuuneq inuunermi qanoq pingaaruteqartigiva? Uanga imatut misigisarpara soorlu ammasumik ingerlakkukku immaqa arlaatigut tunniusseqarsinnaavunga aamma napparsimasunut allanut. Takorloorsinnaanngivippara matoqqasumik isertortumik atussallugu ipissuunga qamuuna. Taama misigisimavunga. Taamaattumik tassa ammasumik, taavalu immaqa taamaannikkut aamma aqqutissiuunneqartarpunga soorlu qanoq suna nakorsaatit assigiinngitsut sorpassuit tunniunneqarsinnaasut. Taavalu misigisimagama isertuuttariaqanngitsoq aniatitsineq taanna qamani misigissutsinni aniatitsisinnaaneq aamma pingaaruteqarmat. Ilissinnummi ammasuuneq taamatut soorlu inuunermi isaasalerlugu isertuaanneq, qanoq taasarnerpaat. Ilissinnut, siullermik Juansi. Soorunalimi oqiliallannartarpoq sunaluunniit annillugu ila. Negativiupput imaluunniit positivit tassami ajortuuppat ajunngitsuuppat. Aamma peqqinnartarpoq nammineq ila timi paariinnaleraangamiuk. Tassami assersuutigalugu una immiartorfik ila. Paaralugu oqipput kisianni paariinnalerlugu aamma oqimaallisussaagami. Tassami arlaatigut iluaqutaasimassaaq. Naatsunnguamik. Uanga imannak nammineq matoqqasutut imminut isiginngikkaluarlunga kisianni soorlu Idamut sanilliullunga allaanerussutigivara, apererusukkumma qanoq innersunga aperissuarma akissuakkit. Kisianni siulliullunga uanga oqaluttuarpallaartuunngilanga. Uannut tunngassuteqartut uanga pigissuakka. Tassami taamatut pajeqqarsarlunga. Taava avitseqateqarneq atorpallaanngilara. Kisianni ammaffigillugu aperisoqarpat, eqqortoq oqaluttuarissuara. Isiginnaartitsisartunngorniartussaagavimmi. Isiginnaartitsinermimi ammasuuneq. Isiginnaartitsinermi ammasuuneq pingaartorujorujussuuvoq. Kisianni aamma isiginnaartitsineq ila, imaappoq kinaassutsimik allamik atisaqarluta scenemut qarisarpugut. Uanga kinaassusera sakkutut atortorujussuussaavara kisianni ila, atisaqartorujussuusarpugut scenemi. Juansi, aliikkusersuilaartussaagavit pikungaqqulaassavakkit, aamma aliikkusersuereeruit imaattoq. Ja, nipilersulaartussaagavit tassa. Unnuk manna Juansi normuni marlunni taamatut atuisussaavoq. Tassa unnuk manna aliikkusersoqatigilaassaagut. Sofaminngaanniit TV saavanut periarlusi qitikkusukkussi. Qitikkusoorsinnaavasi. Takanna. Sungiusaataat. Ja, ja. Karsi Bingo. Yes, unnuk manna una maanngaamilaassavara. Uungaalaarlugulu. Unnuk manna nunatsinni sumiorpaluutit assigiinngitsorpassuupput tusarnerlutillu. Aamma sumiorpaluutit immikkuullarissut ilaanni makitsinikuuvugut, una kaavittagarput nammineq makitsigami. Aasianniippoq, taava nunaqarfinnilu Karsi Bingortussaavugut. Kingullermik suleqatigiikkatta Karsi Bingoqatigalu. Unnuk manna Karsi Bingoqatissarput, Hansiukkulu suleqatigissapput. Yes. Taava attaveqarsimassaagut Aasiannut imaluunniit nunaqarfiiniittumut. Haluuginnartuugukku immaqa. Hallo? Hallo? Hallo. Kinamita oqaloqatigivarput? Meeraq Andersen. Meeraq Andersen. Suminngaanneerpit? Aasianninngaanniit. Aasiaat-sortaaniippit? Pisuffik tunuani Qajaasaarfimmi. Qajaasaarfimmi, aap, isumaqarlunga kammeqarfimmilluunniit imaluunniit arlaannik. Yes. Takuuk Meeraq, unnuk manna Hansiukkut ilerisussaavat, iligiittussaavusi Hansiukkulu. Yes. Illersuisuuk. Tusaaviuk? Ajunngilaq. Ikioqatigiissaasi ilaa? Aap. Meeraq. Siullermik kisianni ukua qaqortoq qernertorlu alias. Tungujortorlu namminiissaatit. Etsi to-luunniit. Siullermik toqqassuara. Aap. Nummer to. To. 500 kroner. Meeraq. Yes. Aana ooriutit 500 kroniuteqalerputit. Iluatsitsi. Taava ukua tungujortunik toqqaareeruit Hansiukkulu iligiilissaasi. Ilaa. Aap. Taava tungujortuni etsi to-luunniit. Massakkut toqqagassara nummer en. En. Aap. En, to, tre. 1000 kroner. Yay! Aana 1500 kroniutit paarivara Meeraq. Aap. Takuuk, Hansiukkulu iligiilerpusi. Aluulaarniarta. Aap. Hansiukkulu. Aluu. Haluu, Hansiukku. Haluu. Nalunngilisi? Ajunngilagut. Torrak. Ikiussavakkit. Aap. Kisianni qanoq pinerpoq naluara. Pissanganaq. Yes. Taava Hansiukku ikioqatigiittussaavusi. Aap. Qanoq siunnersorusuppiuk Meeraq? Ukunani qorsunni, imaanngilaq qorsunni pigigalugu tipi. Kisianni to taassanngilat, to taassanngilat. Meeraq. Takuuk. Yes. Hansiukku oqaasiatut to-gooq taassanngilaq ammarpara. Taava periarfissat etsi tre-luunniit. Hansiukkulu aamma taasinnaavarsi piumagussi. Aatsaannguaq etsi taareerakku taava massakkut toqqarusuppara nummer tre. Ilumoorpit? Hansiukku isumaqataavit? Asukiaq. Antariarsorsuaq. Itsiutikkusukkaluarpoq qanoq kisianni nammineq tassa. Aa, 1500 kroner. Meeraq. Aa, yes. Yes. 3000 kroniutit aajuku paarivakka. Taava. Matuara. Hansiukku. Meeraq qanoq siunnersorusuppiuk ukunani 2000 koruuninik, 3000 kronit. Meeraq 5000 kroniuteqalersinnaavutit Hansiukkulu suleqatigilluarussi. Ilissinnut tunniuppara? Tre taassanngilat, tre taassanngilat, tre taassanngilat, tre taassanngilat, tre taassanngilat. Atagu. Tre taassanngilat, tre taassanngilat. Aa! Tre-soqanngilaq, Meeraq. Aap. Hansiukkulu sinnera isumagiliarsiuk. Tassa katillugu 12-iupput ilaa. Aappaluttumi. Aa, en og to. Ja. Tamaasa ammarsinnaavai? Tamaasa ammarsinnaannginnami ataasiinnaq ammarsinnaagami. Meeraq qanoruna apereerpallappit? Ataaseq imaqanngitsoorpoq taava tamaassaannaassuakka. Naa, oorinnattussaavutit. Aa, pinngitsoornanga. 500 koruuninnattussaavutit. Imaat. Naa. Uani unioraluaruit. Kisianni eqqarsaatigissavara Meeraq. Aa. Unnugiaq aallartikkatsiguli, juunip tungaanut aallakaatitsivugut suli 5000 kroninittoqarnikuunngilaq Karsi Bingomut. Qa, misiliuk Meeraq. Hansiukkulu iligiippusi. 5000 kroner. Akisussaaffik ilissinnut tunniuppara. Suleqatigilluarussi Meeraq. Hansiukku. Yes. Qanoq tatigeqatigiitsiginersusi naluara. Sapernaq. Atagu, atagu, tre taagakku. Aap, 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 aap. Qorsorpaluttunik immaqa qassit taavara? Qassimaat taagit? Etsi taavat, ilaa. Naa, tre taava. Naa, tre taava, aap, ja. Ilumoorpoq, aap, aap, aap. Tassa nalunarami taanna. Atuagaq nuisilaarsigit. Marsersimassavara sumut ikineraat ullumi. Naa, kiaguppunga, meeraq illimmi pissangavit? Assut ippuppara. Soorlu Ida qassimissasoraa illit? To. To. Wow, meeraq. Hansi Kuno illimmi? Qanoq isumaqarpit? Tassa soorlu to. Meeqqat qassit-toqqassuara. Meeraq, meeqqatillu, Idakkut, Kunullu, Hansi Ukkulu isumaqarput to-miittoq. Meeraraatiga oqarpoq to toqqassagiga. Tamassi to toqqassagiga. Toqqarpa ila? Aamma qinara. En, to, tre. Ja, ja. Maanngaanniit tusagaqarumaarputit meeraq, ulloq atorluarumaarpat, unnussiorluarumaarpusi. Suu, qujanaq. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. SMS-ertuarnerani unnutuumi makitaasoq tassaavoq Aasianninngaanneersoq, kisianni tusaasinnaavara. Hans Otto Jeremiassen, pilluarit, isiginnaarlualaaginnarit unnuup ingerlanerani 4000, 6000, 10.000 nannersutit paasiumaarparput. Hansi Ukku, ukiut kingulliit taamaasinerani maani aamma suleqatigiippugut, kisianni allami, aallakaatitillu aamma TV-kkut. Inussivimmi isigutassiuk kiassiuk ataani. Aap. Tassa håndboldertuni assiliisuuvunga. Illimmi maani sulerivit? Uanga nipilerivunga. Aap. Taava grafikkillattaarlunga. Aap. Suu. Tassa ulloq siulleq taanna oqimaannerpaajusarami sakkortunerpaajusarluni. Kiassuaq, kiassuaq, isugutak. Taava eqqaamaniarpara ullut arlaanni naamik kiaguppallaaleqigama. Tassani takuneqarsinnaanngilaq qulaaniikkatta. Qujanartumik. Taava qarlikpeerpakka. Sila. Ilipaqutaannanngortut iluaqaaq taamatut. Ja, uanga ilaasa taanna pikkunartarpoq aallakaatitsi, kisianni pikkunaqutigamik taanna silaannalunnera ila qulaaneeriaratta tungussiviup inuppassuillu. Ingammik sivitsoraangama unammineq sivitsorneqarami ila taanna. Tassa taamaappoq. Tassa ullumikkut aamma KNR 2-kkut massakkut aamma unamminerit nersunakaseqaat. Ja. Suleqatigut. Taamaappoq. Kisianni naalakkersuisooqatigiit, suleqatigiittut ullumikkut saqqummiunneqarput. Inuiaqatigiittut politikkimik imatut annerusumik qanimut sunniuteqanngikkaluarlutik, qanoq nunatsinnut sunniuteqaqataasinnaavagut? Tassa inuiaqatigiit tamarmik sunniuteqarsinnaapput massakkut. Pingaartumik ila inuit naapittarfinnut assigiinngitsunut isummersortarnerit atugaasorujussuupput. Aamma pinngitsoornata takuneqartarsimassapput. Aamma ilai ajunngivissumik isummersortarput. Taava tassa taamaallaat taanna immaqa sianigisassaavoq kamannaveersaarneq, inuit ataasiakkaat saassutarinaveersaarlugit. Pisut eqqartorlugit inuttarsiuinnginneq taanna pingaartorujussuugunarpoq. Ulluni makkunani pisut tassa håndboldertoqarpoq, arlaatigut malinnaavisi ilissi? Naamik. Amerlavinnaq. Naamik. Allaqqinnaani suliaqaratta. Suu. Malinnaa. Ja. Suu, allaqqinnaani suugamik? Tassa ippassaaniikkunniaq oqaluuterujoorluta Kuunalu. Tassa inuunermut tunngasunut assigiinngitsunut. Taava kammammik pilerpaanga. Amiisa. Nangala. Qaa, pisattatit taarsersorlugit. Qinnutsinnikuuvutit massakkut inuunerit takusinnaavaa qanoq inoorusullutit nuki annertutigisut pigigit taanna. Nangangajaasariarlunga. Qaa, taamaasillaat taava tassa. Tuniniaallunga aallartippunga illalaartarluta. Taamaasiorusunngikkaluarlunga oqaluulaarlunga. Arr, immaqa ilannguit tassa ernumaarmilaarput, immaqa piartulertunnguusimagami immaqa tuniniaaleqaataamata. Uffamut ingerluinnaani ilaa tassa inoorusukkama, inuuniarama, peqqikkama, nutaamik nutarterlugu aamma inaki nuannersut allamik taarserlugu imaattussaq. Qalipaarsuataalerpusi. Suu, qalipaarsuaratta. Qalipaarsuarami. Ippassaq qalipaarsuariarluni. Taava ullumikkut angajora aamma qalipaarsuataarpoq. Taava tassa. Tamakku ullumikkut tamakku suliarigatsigit nuannersumik illarnermik immersorujussuarlugu. Nuanneq. Sooruna ameerusuttakkavit? Naamik, tassa Danmarkimiinnitsinni Ida, qanoq inuunermut eqqarsarnera killiffiata mumeriataarujussuarami. Aalajangiullugu eqqarsalerama una timinniittoq toqqutiginianngilara ila, eqqarsaatit taamaattut eqqarsaatigileriarmagit taava. Nå, qanoq allaanerusumik aamma killiffia qanoruna takussutissartalimmik iliuuseqarfigisinnaavarput. Taava tassa inimini pisat tamangajaavimmik peerput nutaanillu taarserlutik, illu iingaa qalipapparput. Qanoq amiivit? Qanoq qalipaatersorpisigit? Iingaa ataaseq tungujortoq taarnerusoq uanngaanniit, taava sinnera qaqortuinnaavimmi qalipapparput. Qanoq qalipaat, Ida? Nuannareqaara, nuannersuataarpara ingammik sinnera qaqortuinnanngoriarmat ilumut pilluarneq, nuanneq, qanoq pinerpoq soorlu nukissarujussuarmik aamma tunisivara. Pequttatit taarsersorpatit tassami ila oqarputit. Taava qanoq ittunik nutarterivit? Imaajusattut imaluunniit qanoq arlaatigut ileqarpit? Ja, tassa siullermik ila sofaqarama angisoorujuk initoorujussuaq. Iluarusuutigersuartarnikuuarput anginerasi innakaalluta meeqqallu. Taava kisianni tassa meeqqakka peroramik aamma angerlarsimasorsuujunnaarluta. Naamik taanna sofa inittortoorsuataarami imaattoq. Pisattallu assigiinngitsut soorlu tattoqittutut misigileriataarlugu taamatut kuunup allannguerusunnermit kajumissaariarmanga. Taava massakkut tassa stiili soorlu makkununnga assingusinnaapput, qalipaatillit, kialaartunik qalipaatillit, soorlu silap saagoqanngilanga ukiut arfineq-marluk najorpara iniga saagulinnikuunngippunga inimip qaamanera taanna iluaralugu. Taava massakkut tassa taanna igalaanut saallunga issiarsinnaanngortussaavunga taanna qaamanerup nukinga atorluarsinnaanngorlugu. Taavalu inittungaarami uumma tappavunga kalattoorfissaannaavoq. Paniga imaappoq: Ja, taava jazz dancimik maani sungiusarsinnaanngorpunga. Inittungaarami. Tassuuguaq Facebookimi ilissi isiginnaartut Kuunumut Idamullu apeqqutisi tikissavagut. Erinagissorsuit ukua assileqatiginikuuakka. Uanga pajulaa, neriuppunga ilissi assileqatigimaarasi taamaallutik. Taava apeqquteqartoqarnikuuvoq massakkumut 77. Assa. Kisianni massakkut uani 77 angumerisinnaanngilagut. Angumerisinnaasagut tikissavagut aaqqissupallalaarlugu amerlanermik. Taava siullermik Naja Pituatsson aperivoq: Kiinning qaquguuna Uummannamukalaarniartutit? Kina, ilinnut. Kiioqatikora. Aap. Tassa atuaqatikukkalu Upernavimmiutut ingattarsilaarlugu oqaluttaratta taama Kuno kiininnguanngortillugu. Pilersaaruteqanngikkallarpunga Uummannamukarnissannut. Hansera Aajoraaq Berthelsen aperivoq tamassinnut: Ataatsikkut saqqummersitsinissarsi pilersaarutaava? Ja, pilersaaruteqarpugut, piffissanngorpat naammassiumaarpoq. Taava Augusta Danielsen aamma tamassinnut: Qaqugu Nuummut tusarnaartitsissavisi? Naluarput. Piffissaq arlaatigut takkukkumaarpoq. Tassami soorlu ungasippallaarunnaarpasittoq kisianni massakkumut tikinngilarput suli taanna. Ja. Taava qilannguanaaratsi. Tassa amerlalaarnermut imaat qanormaanna taanna videomut qisuariartut isiginnaakkatsinnut aamma attortisimanarami. Taava Søren Christiansen Idamut immaqa inuulluaqqusivoq imatut: Ida, peqqinnissannik kissaappakkit, qujanarlu kalaallit erinarsuutigut tusarnersumik tusartittarakkit. Qujan. Ida, Qaarsununngooq tusarnaartitsiartussamaanngilatit? Tassa, naamik, pilersaaruteqanngikkallarpunga maannamut kisianni eqqarsaatinik tamakkua assigiinngitsut pinngorarujooriartorput angalarusullunga nukissanik katersillualaariarlunga. Kisianni oqarsinnaanngilanga qaqugu. Erinitsanaveersaalaassaasi. Nukissaminik katersivoq. Taava tamarmi, ja, Tobias Jensen aperivoq tamassinnut. Sooruna taamak erinagitsigisusi, assaat tusarnertusi? Sooruna taamak erinagitsigisusi? Kuno? Sooruna taamak erinagitsigivit? Atu anaanakkukkasi anerfigeqqaalaarniakka. Sanariaaseq qanoq ittoq atorlugu sanasimanerlunga. Naamik assut. Erinarsortuaannarnikuuvoq naluara. Uanga meeraallunga naalungiarsuullunga qiasorujorujussuunikuusimavunga, taava paarsisoqarnikuusimavunga inuusuttut. Taava tassa oqarfigisarpaanga. Meerannguullunga naalungiarsunnguullunga qiagaangama ersarittumik tusarnersumik qiasarsimagama, taava oqartarsimavoq pinngitsuuinnanut meerannguaq erinarsortartunngortussaavoq. Qianinni allaat tusarnertut. Ukorsiaa, kingusinaanngilasi, erinagissunngorusukkusi qiarujussuartorniaritsi. Taava imaat, tamassinnut apeqqutaavoq, tammalaarpara, imaat siullermik qungujunniutigilaarlugu Georg Olsen, Idamut aperivoq, Qeqertarsuarmiutut oqalullutit tusaasinnaavarput? Una naluleriataarpara. Uanga kalaaliugama, uanga Qeqertarsuarmiutut oqalussinnaanngilanga. Uanga Nuummiugama, naamik. Taava tamassinnut. Imaat Kuno siulliukkutigut Tora Petersen aperivoq: Kikkut ilissi kalaallit erinarsortartunik nuannaartoraasigit? Ole Fleischer, Rasmus Lyberth. Ida? Uanga Lone, Pele Møllerikkut erinarsortorisartagaat. Nuannaartorisorujussuuara. Aa. Taava Idamut aamma apeqqut Jens Larseniminngaanniit: Qinnussisartut taanna alakkarnikuusat, qanoq ilinnut sunniuteqarnikuua peqqissutsikkut, Manaatsukullami oqaluttuarinikuugakku? Sunniuteqartorujussuuvoq, nukissarujussuarmik tunisippunga qaamanermik, pissarsiffigeqaara. Aamma uummatiga ammartikkamiuk, tassa qisserusukkama, tassa sunniutaa qujamasunnerujussuuvoq, tassa iluaqutigivara. Amalie Jakobsen aperivoq: Allamik musikvideoliorniarpisi tusarnernermut tusaallusi? Kuno? Tassa immiussigatta Danmarkimi erinnat marluk immiuppagut. Maannakkullu qanoq pilersaaruteqariaratta massakkut oqaatigerusunngisannik, taanna aappaa innersuutiinnarallassavat. Ja. Taava aajuna Anne Marianne K. Christensen tamassinnut aperivoq: Suut nerisassani mamarinerpaavisigit? Nalorninngilluta. Suu. Taajit mamarersuarpagut tamatta. Ja. Danmarkimi feriaqatigiikkatta ullut tamaanga jaaviisat. Taajittorput suusillu mamarisorujussuuvoq. Soorlu qanoq taaji ila assigiinngitsorpassuarnik sorlitornerusarpisi? Qasilialaartut imaluunniit? Uanga nudelit mamarisorujussuusarpakka taavalu suppiutaat. Tassa taakku annermik mamarisarpakka. Uangattaaq. Ida, Naja Vivi Mikaelsen aperivoq: Sumi killortikkavit? Oo, Qeqertarsuarmiut killoraminga. Aa. Nielsine Broberg Assanermariami. Nuanneqaaq. Uanga aamma perlarnikka taassuma perlagariva. Torrak, taava Ida, Kujataat tikeqqissamaanngiliuk kammallu Kuno? Neriuppugut, tamanna universimi nassiussinnaavarput, taava aqqutissiuissapput, taava arlaatigut immaqa periarfissaningaasut tunineqassuugut. Kuno, Arnaq Johansen Kunomut aperivoq: Suna erinarsussallugu nuannarinerpaasarpiuk? Suna erinarsuaq aalajangersimasoq. Ukiaseqarneq pukkilisoq misigissuseqarujussuarlunga taanna erinarsorsinnaavara, nuannarersuarpara. Kisianni aamma nuannarisorujussuuara pingaarutilluunniit assut taanna takutitarput. Taanna aamma erinarsussallugu nuannarisorujussuuara. Yes. Taava Naja Kuitsi, aqarsinnaavisi? Putuluuli, apuluuli, partuluuli. Kiana qaataa. Kikkut tamarmik qaataa uanninngaanniit meeqqanik inersi. Pingaartumik soorlu inuit angerujussuanngitsut. Tassa taama oqartuaannarpakka. Ja. Putuluuli. Tassa aamma putuluuliupput, maannariartorluta utoqqaat naapitagut bankoriartuarmat aqarpai. Nuannarinarlu Clinch qanoq aqassigaluarpiuk? Aqarnagu immaqa nujai nipilersinnaavakka. Aamma nutsannik nipilersuineq aamma tassa nuannarisaarakku uanga. Qanoq soorlu? Qanoq soorlu nipilersuineq? Soorlu nutsat ilusaat, nutsat ilusaat soorlu ernera imukujuttuugami akutarsuunnut soorlu. Akutaarpalunnera taava soorlu qataappalulaassooq taavalu imunera soorlu assersuutigalugu. Massakkut kuunut nujai nipilikkit. Perlaanikuugami. Tassa uani assimi aperisut 99-iupput Facebookeqarpusi, unnuia iserfigeriarlugu akiukutsoorsinnaavasi aamma. Amerlasoorpassuugami aperisut nuannissaaq aamma akitilluni. Ja, ja. Unnuk manna maani nipilersortugut tassaapput Tumerparpaartoq Uwe Mørch, qatitoortoq Malik Andersen, pattattoq Clint Møller, guitarertoq Hans Jukku Noasen, pulaartorivaallu Johannes Sigurdsen. Aqqusaarsuaq qillertuni pajukkami meerarsiaminut nipangersittaajartortara. Meerarsiaminut nipangersittaajartortara. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Yes. Unnuk tre-mi SMS-ertuni makitaasoq tassaavoq Aaron Jensen Sisimiuninngaanneersoq. Aaroni tassa makitaaqatitit maanngaamilaarlunga. Unnummi malinnaalluarnikuupput, illit malinnaallualaaginnarit. Aningaasanik qassinik pingasullutit eqquinersusi maanna paasissavarput. Siullermik unnuk etsimi SMS-ernermi 1717-imut makitaasoq siulleq, Martin Olsen Kullorsuarminngaanneersoq. Qanoq aningaasinnassanersoq maanna paasinialerparput. 6.000 kroner, Marti, pilluarit. Taava 1717-imut unnuk to-mi makitaasoq Hans Otto Jeremiassen Aasianninngaanneersoq, 4.000-innannersoq imaluunniit 10.000-innannersoq maanna paasinialerparput. Sanganaaq. 4.000 kroner. Unnuk tre-milu makitaasoq 10.000 koruuninnattoq qanormaasaqarpa? Aaron Jensen Sisimiuninngaanneersoq, tamassi pilluaritsi. Tassa aamma ilissi isiginnaartut tallimanngornerit tamaasa unnugia toqqaannartumik aallakaatinnerani taamatut peqataasakutsoorsinnaavusi. Yes. Taava maanna naggasiiartuaalerpugut. Pinnguanngoraluttuinnarami. Naa. Itamut siullermik ikinngutaa Nunne oqaluttuarpoq meeraallusi. Soraalinnaavillusi angerlarlusi video ikeriarlugu erinarsortuusaartarsimavusi. Qitinneri ilaaqqissaarlugit Grand Prixertut nuannaartoralugit. Ja. Arlaatigut eqqaamasaqarfigiviuk? Eqqaasaqarfigiviuk? Aa, ilaana. Tamaasa ippassaaneeraannannguartut misinnartut isigaakka. Ilaana. Ilaqutittaqiatta. Lad det swinge, dille din, dille danse. Tamakku. Ilaaqqeqqissaarlugu. Taavalu En lille melodi. Tamakku. Grand Prixertunut tusarnaariarnikuuvutit? Ja, tusarnaariarnikuuvunga 2013-imiusoraara, Malmømi Grand Prixermata tusarnaariarpunga. Misigisaq nuann' pikkunaq. Aa. Tassa tamatumuuna qitivillutit videosaannagu? Suu, qitivillunga taavalu ila Island ilaalluni taava Islandimi najugaqarnikooriarama Islandermiullu Melodi Grand Prixernikkaarujussuullutik. Taamanikkut Island anngukkami. Doorisilu spontantimik tusarnaariaqatigeriataaratta. Nuanneq misigisaq aamma pikkunaq. Taavalu Danmarkimiillunga taamatut qallunaallu ajugaallutik. Aa. Rådhuspladsen nippi, nuann'. Taava Kuno. Anaanat Kuno Arnaa oqaluunnikuuarput illit, oqaluttuarpoq inunngoravit qianerit nipitoruttormat angajoqqaatit tupigusullutik imminut qiviarsimapput. Aamma Ida oqaluttuareqqammerpaa erinagissaq qiaarujussuartarsimasoq. Aamma illit taamatut qiaarujussuartarsimavutit immaqa erinagissutsinnigaa. Tassa taamaassimarpasippoq. Meeraallutilli erinarsorneq sammilerpiuk taava? Ja. Tassa eqqaamasakka, tassami qaatullatsiartarninni eqqaamasakka amerlanerpaarpaat erinarsorneri aliikkusersuineri. Erinarsoqatigiit erinarsortut imaluunniit arlaat suna meeraallutit? Naamik meeraaninni alliartuaarninni så rytmiskiunerusoq, Samminikuuakka. Kisianni saniatigut angajoqqaakka erinarsoqatigiinni peqataagamik. Taava poqerama erinnat immiuutipallattarakkit. Angajoqqaakka angerlareerlutik sungiusarlutik puigoraangata eqqaasittaqattaarlugit. Tassa taama. Inuunermi pingaartitat massakkorluinnaq eqqaarusutallit sunaava? Inuunermi massakkorpiaq piffissaq eqqarsaatigigaanni immaqa aamma Ida ilagisorujussuoriarakku, nuannersumik ila nuannaarnermik ullutta immernissaat asanninneqarujussuarnissarput inoqatitsinnut. Qanorluunniit pisoqaraluarpat nuannersunngortitsisinnaanerput assorujussuaq taakkua, Idalu oqaloqatigiissutigisaqattaariaratsigit ullut tamaviisa taakkunaniippunga. Taama siunnersorumma aliasukkuma nuannaarnerulernissara qanoq angusinnaavara? Tassami nuannarisarnik ujartuiguit. Taava takkuttoqassaaq. Aamma qanoq atugaqarnerput, qanoq ullumikkut misigisaqarnerput, uagut nammineq tassami annerpaamik sunnertaripput isumaqarama. Eqqarsaatit qanoq ittoq nassiussuunnerigut sumuugaluarnerpoq. Taakku aalajangiisorujussuusartut uagut isumaqarama. Taamaammat ila nuannarisarnik ujartuiguit. Ida illimmi? Pingaartitarpassuusinnaagaluaruk kisianni massakkut eqqaarusussinnaasut. Tassa massakkut soorlu Kuno oqareerneratut marluusaqattaarnitsinni aamma taanna pingaartittorujussuuara. Nuannaarneq, illarneq, nuannersunik eqqarsarneq, qiimaneq, inuuneq nuannersumik immersorlugu taamatut. Nuannarisat aallullugit uummat tusarnaarlugu. Tassa uummaterput uumassutigigatsigu. Uummatitta oqariartuutaa taanna tusarnaarnissaa pingaartittorujussuuara. Uanga nammineq sumiikkusuppunga, sumunnarusuppunga. Taakku imminut tusarnaaqqissaarnissaa taanna pingaartorujussuartut isigivara massakkut. Nuannarisat sammillugit, illit massakkut suna nuannarisat sammineruviuk ullut kingulliit? Ullut kingulliit tassa atuarneq nuannersumik sammivara. Tassa Danmarkimiinnitsinni aamma atuagarsigama soqutigilluinnakkannit. Tassa taanna tiguarteqqaffigivara. Taanna atuagaq uannukartussaasimavoq tassani arlaatigut ilinniagassaqarsimagama, ilikkagassaqarsimagama. Tassa taanna sammivara taavalu angerlarsimaffinni taanna nutarterineq, erinarsornerlu. Tassa taakkua. Taavalu aamma nuffaseqqagaluarlunga, allaat nuffaseqqanera nuannersumik tiguara. Ila antibiotikartorujussuarnikuugama, taavalu kemornikuullunga, taava immunforsvarit tamarmik toqorarnikuullutik nuassaarnikuugama. Taava nuffaseqqillunga, naluaraluunniit qanga kingullermik nuannerlunga, nuannaarlunga allaat nuffasernera immisiisimallunga, timaa peqqissiartorsimagami allaat nuattaleqqippunga. Taava tassami nuannersumik saatillugu tassa taama oqitsigara. Unnuk manna maani isersimaqatigisinnaasasi qujanarsuaq Kuno Berthelsen aamma Ida Heinrich. Aamma ilissi isiginnaartut unnuk manna qujanialissaagut, tassa Karsi Bingomi aningaasat tamarmik eqqorneqarnikuupput, taamaalilluta 17.17-imut SMR-erneq uninngagallarput unnuk manna. Sapaatip akunnera naanersiorluarumaarparsi, mianersorlusi, ajunnginniarisi. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.